tamvana habari zimene wanena Bushiri poyankhirapo pa zimene ananena mneneri wina kuti iye azakhala mtsogoleri mu chaka ichi cha 2030 pa tsamba lake la mchezo. Bushiri wanena zoti iyeyo akamapereka maulosi ake amapereka mosamala ndipo maulosi ake samakhala ogawanira. M'malo mwake maulosi ake amakhala othandiza kuti chitukuko chizipita patsogolo komanso maulosi ake amakhala kuti akuyika pambali nkhani za ndale. Pamene uyuyu mneneri wina amene anapereka ulosiwo unali ulosi okhudzana ndi za ndale, ndipo ulosi umenewu unaperekedwa ndi mneneri wina m'dziko muno kunena zoti mchaka cha 2030 Bushiri adzalamulira. Zimene zikusonyeza kuti pali kuthekera kuti mneneri amafuna kugawanitsa. M'malo mwake Bushiri wapempha kuti azitumiki a Mulungu akhale patsogolo kupereka maulosi omwe angapangitse kuti anthu azikhala ogwirizana kuti akhale ndi tsogolo limodzi makamaka kutukula dziko lino komanso kuthana ndi mavuto amene dziko likukumana nawo monga mavuto adzachuma komanso mavuto a abale athu ali ku dziko la South Africa kuti abwerere kuno. Ndi pamene azitumiki ena akumakhala patsogolo kupereka maulosi a ndale omwe akusonyeza kuti maulosi wanu ofuna kugawanira. Koma choseketsa nchakuti simanatenge ngakhale chaka chimodzi chisinthire president mudziko muno ndi pamene iwo amapereka ulosi umenewu. Kodi cholinga chawo chinali choti chani? Amafuna kugawanitsa kapena anali ndi intention ina yake imene anaperekera ulosi umenewu? Tingoti zimene pomaliza mu uthenga wake umene anapereka pa tsamba lake la Facebook, Bushiri wanena zoti azitsogoleri azikhala patsogolo kuyanjanitsa osati ndiponso azikhala osamala popereka maulosi okhudzana ndi za ndale. Pamene pandiye pamapeto pa nkhani yathuyi osayiwala kupanga subscribe kuti nkhani ngati zizikupezani kufikira nthawi ina imene tikubweretseni nkhani ina mwakumanosi.